อำนวยกาอ้อยบริจาคนี่យើងប្រើមកឲ្យងាយយល់គឺលះលះនឹងដល់ច្រើនបរិច្ចាគៈនេះសំដៅដល់អវ័យដែលជារបស់គៈគៈជាងទៀនទៀននេះវាអាចឧទាហរណ៍ថាបើតែយើងនិយាយពីប្រទេសជាតិវាអាចនៅក្នុងកញ្ចប់នៃថវិកាជាតិ ແນ່ກໍປន្តែເລື່ອງຕຽນນີ້ເລື່ອງຕັນເລື່ອງປະລິຈາກເກດນີ້ເລື່ອງຕາລຄົນໃນຈັ່ງບັນລູກປຽບທຽບໂດຍຈະດາມເຊີໃຫ້ນັ້ນໄຟເຊີຈັ່ງນີ້ປន្តែໄຟນັ້ນເວບານປີດາມນັ້ນເວອັດດາມກໍໄຟມັນເປັນແຕ່ຈັ່ງປະລິຈາກເກດໃຫ້ນຶ່ງຕຽນນັ້ນຄືອາດປຽບທຽບຈັ່ງຕາປະລິຈາກເກດນັ້ນໂດຍດາມເຊີແອ ដំណេចឹងហើយទី4អាវច្ចៈគឺណាអាវច្ចៈហ្នឹងគឺសេចក្តីទៀងត្រង់ភាពទៀងត្រង់ហ្នឹងគឺថាត្រូវមានគ្រប់មនុស្សទៀតយើងទាំងអ្នកធំហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរគុំចេះតែសន្យាអត់ធ្វើអីសោះអាត្មាមានបទពិសោធន៍ទៀតយើងមិនសរឈ្មោះទេប៉ុន្តែចង់ក្រើនរំលឹកដល់អ្នកធំហ្នឹងផងដែរ ដោយនៅខាងអាត្មានៅខាងខេត្តបន្ទាយមានជ័យអាត្មាបុកគ្រឹះព្រះវិហារកាលពីឆ្នាំ2017ពេលជួបក្នុងពិធីការហ្នឹងគឺថានាយកក្បាលមកគ្រូហ្នឹងសន្យាឲ្យនេះឲ្យនោះប៉ុន្តែមិនមែនទេមកដល់ថ្ងៃនេះអត់ទាន់បានទេហើយអាចចូលតែច្រើនទៅបន្តិចបន្តួចទេញាតិញោមប៉ុន្តែដោយសារទម្លាប់អាក្រក់របស់អ្នកដឹកនាំហ្នឹងគឺថាអត់បានគិតគូរអំពីសច្ចៈ សច្ចៈនេះសំខាន់ណាស់ទៀតយើងសច្ចៈហាវេសាធុរៈរក្សាហ្នឹងសច្ចៈហ្នឹងគឺថាមានរសឆ្ងាញ់អស់រស់ទាំងពួងវាត្រូវតែមានសច្ចៈការស្មោះត្រង់សង្គមគ្រួសារក៏ដោយសង្គមជាតិក៏ដោយកាលណាបើអត់មានការទៀងត្រង់នឹងគ្នាទេគឺថានឹងមានការមិនទុកចិត្តគ្នាហើយអាការដែលមិនទុកចិត្តគ្នាហ្នឹងនឹងឈានដល់ការបែកបាក់គ្នាឆ្លោះគ្នា ຈັ່ງບັນព្រះធរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងបង្រៀនមកគឺថាណាស់តែយើងអត់យល់ទៅអនុវត្តទេនឹងណែនឹងទី4ទី5មត្តវៈទី5មត្តវៈនឹងគឺថាសេចក្តីទន់ភ្លន់ទន់ភ្លន់ក្នុងទីនេះគឺថានិយាយពីចរិតទន់ភ្លន់តែរឹងប៉ឹងញាតិញោមទន់ភ្លន់តែរឹងប៉ឹង អត់មានទុនជ្រេរទេដល់ភាពម៉ឹងម៉ាត់ម៉ាត់ឆាប់នៅក្នុងកិច្ចការងារអីក៏ដោយសម្រាប់ព្រះរាជានឹងគឺថាអត់មានលេសលោះនៅក្នុងអ្វីអ្វីផ្សេងផ្សេងដែលនាំឲ្យហិនហោចតាមប្រទេសជាតិគឺអត់ទេគឺទុនភ្លន់ជាមួយប្រជារាស្លូតបូតទុនភ្លន់តែរឹងប៉ឹងដាក់តាំងណាស់ញាតិអ៊ំនៅមត្តវៈទី6តបៈ តបៈហ្នឹងប្រែមកតាមភាសាពុទ្ធសាសនាសុតសាសនាហ្នឹងគឺថាកំឡោយឬសំរួមតបៈយ៉ាងនេះតបៈនិយាយថាតបៈធួតបៈធួហ្នឹងប្រែថាសំរួមហើយបើនិយាយពីភាសាសង្គមយើងអាចប្រែថាយន្តការលុបបំបាត់គឺថាវឹកហាត់ខ្លួនវឹកហាត់ខ្លួន នៅក្នុងការងារដើម្បីលុបបំបាត់នៅភាពអាក្រក់ផ្សេងៗសម្រាប់ប្រទេសសម្រាប់សង្គមដែលដូចរឿងបង្កើតស្ថាប័នប្រឆាំងនឹងអំពើពុករលួយអីនោះគឺថាក្នុងតបៈធួនឹងហើយយើងតបៈធួដើម្បីកម្ចាត់បងនៅភាពអយុត្តិធម៌ក្នុងសង្គមដើម្បីកម្ចាត់បងនៅភាពពុករលួយអីផ្សេងៗនោះគឺថាតបៈធួនឹងសង្រួម ញាតិញោមស្ដាប់ធួថ្ងៃនេះដូចផ្លែទេតាមរីលោកមកពីណាទេប៉ុន្តែធួទេញាតិញោមប៉ុន្តែអាត្មាចង់និយាយឲ្យយើងងាយស្ដាប់ថាធួនឹងអញ្ចឹងតែកាលណាអាត្មាមិនពង្រីកសេចក្ដីទេគឺថាយើងអត់ដឹងថាធួនឹងមានតម្លៃប៉ុណ្ណាទេសម្រាប់សង្គមជាតិរបស់យើងយល់ណាហើយទី7អកោធៈអកោធៈនេះប្រែមកថា មិនចង់នរណាជាសត្រូវនឹងខ្លួនយើងនិយាយឲ្យខ្លីមកថាមិនក្រោតអាការមិនក្រោតនោះគឺមិនចាប់ចង់នរណាម្នាក់ធ្វើជាសត្រូវរបស់ខ្លួនឯងខ្លួនឯងតែម្នាក់នឹង
dương cực thảo viên miên sở trâu khi nào là hai sầm rạp luôn nhớ nè sở trâu nông tiên đi sầm đáo đó sở trâu khẳng nông cư cử lệch rồi ngay nó miên lô phê nhận nhộm dương được ọc nế nó miên lô phê thế miên cái này a của sau xin xin tiết miên trang sinh thức sinh thọc nè dương cực thả a của sau là thua nó viên chia kể lệch cái này a của sau là thua nó viên chia kể lệch đúng chứ nè a của sau là thua nó viên chia sở trâu khẳng nông tại sở trâu không sở trâu khẳng cao mùi tiết ấy cứ tha cà na bờ biên sông bay tề mà nè nó vì chán là thằng hai giờ tiểu sợ đâu thằng cáo nữa nè nè làm an dương chung vinh luôn dương nè na nơi cái lại nơi nó cái đảo thì dương vô nè nó chia sợ đâu cứ tha vì chán là thằng hai bị bro sợ đâu nè nông chặt bao dương nó còn vì miền chán hai cái nè chân nè nông sẽ cái đây nếu cứ tha số mọi nhiệt trong Phật bảo là sẵn đang miền ca phải cha rồi là thả thân đặc nam từ miền a cầu thì sẽ cái đây mình cầu cứ tha công chấm ra lời ca cầu thân nhiệt ứng chưa biết sao sùng bay từ lúc nẹp bu nâng năng nhiệt ứng lúc nẹp bu đi ác ma mình hiện prau tha bệ sang đi vì pro à lớn nâng tôi giảm trẻ nhận được sắp ngay nhẹ xa phô rồi miên mà chúng tôi nâng ọt dô biện thả xong đi nhưng bộ quân mà nhẹ thôi khóc nông vật nào mới cứ vô biện bởi xong vô tập bà ơi thả bởi xong vật này bởi xong vật nó bởi xong khai này thôi khâu nhìn chẳng này thôi khâu nhàng nụ bàn tay nhẹ thôi khâu nâng mến xong đi bộ quân là nhận được chẳng bàn mà bà biện nghe sắp cứ bục cứ nẹp buộc giờ bây nhận nhôm anh nói chuyện quan đằng xong thì dân sốt mà số bạn để bàn nấu nhận nhôm sốt mà ụ chú bạn để bàn nấu thiện cầu nguyện nấu sao vậy cả sang khổ cả xong chia sao vậy rồi bao phê rồi miên rồi phê nó lô pro để bàn đọc trăng anh nên tập khai khôi cho anh chân thì vận tải ác ma vì anh miên sức âm na ấy tập cam để xa phô rồi miên nó ao cai tiện nâng cao thế tại cần này sầm đáy chân tới cai lô ban chia bị giàu khăn đào nẹt xa phô rồi miên nó công che thể cho xây tây cấp bậc sang xây tây cấp bậc sang xây tây cấp bậc sang đào sập như tao bị kia để chia bê mới tao sa sna dương nó bậc sang sa từ ác cọp sa từ khôi tam tức từ prai biệt học đáp toán đấy nhật nhóm phải để chơi chân toàn đấy nè dương công prai biệt bậc sang nẹt bua dương prai thành nẹt bua chẳng không nẹt bua ông này nẹt bua ông nu rứ bậc đây chỉ côn ông này bậc đây chỉ côn ông nu lô mình cha ông này lô mình cha ông nu ắt bắt bỏ bờ sông đi, nên à lớn nên xây cái đó ở từ rừng từ tuôn từ nông địa buôn nên tập buôn một cái rừng cả sai nên sai ở đây là đây là ngày ở che kết thao việc bắt bỏ đó put sắc na nên giờ mới từ từ à nên bờ rừng khôi bờ rừng lõ ở đây được cho thì qua ấy lâu lõ của cô ở đây miền địa xa phù rồi miền nam được cho tập được khôi tâm mà ăn nó có thể cho sai ảnh được đáy được đại nhân nhóm cần chẳng đây nhận nhóm lư chẳng đây nhận nhóm đó nghe cục khăn ngặt ma tham ăn này dê ngày nay này dê lương chiết nhận nhóm đó đó nghe thấy ti bẩm bấy á vì hưng xa nhận nhóm nạ đặc năm để ri chia cả đau nạ đặc năm cũng phu nay bật tê mùi mùi nó cứ trâu miền ca mình biết biết là đặc tề cứ tâm miên cả rồi na nó cứ thả ẩn nấp hơn để chia ra miên tục miên sẽ đây lủng ba nó cứ thả chui đó tành hà ngay ti phẩm bốn khăn tệ khăn tệ khăn tấy này nhận nhớ nâng sẽ được thua cứ nhận đặc nam tâm miên ẩm nóc ắt khôn nhận nhớ miên pa đai vô đai pa chương vô chương áo vị chia chuyên nâng ngọc ấy còn ngọc tư là hồi đó prau phê thạc ba là na so ảnh nâng ấp trâu cho để so nhiệt nhôm đặt ra đây nhiệt nhôm lại nâng tư thạc ấp tê trâu miên ẩm nót miên sẽ cái đây ọt thuần nông của Phật sát na đâu phải chuyện thà tham tệ thi ra sạ lăng cả rào tham tệ thi ra sạ lăng cả rào à tham ách mô phải lấy tham mê lăng cả rào
chăm sụt chuồn mệt chăm sụt thon rồi nhôm thả mình để nè chùa nó đập bị cua như tới đôi thò chẳng nhận nhộn à mà chùa chùa pi bị đòn hay nhận nhộn mà cha nó kiểu mình sẽ ăn mua hạt mà ăn từ thì chăm sụt thon ta biết mệt để chăm sụt chuồn mệt và tọt tiếp cứ ăn và tọt để khai pi và lấy số chuyện này và tọt tất cả chúng luôn với nhau nè chẳng khăn tệ thì ra xã lăng cả rau phải máu thá nè phải những miền khăn tệ những chìa cường à lăng cả cháy cường à lăng cả nhận nhũng cứ cường lầm o cường xe lệ phẹt được khâu được ao ấy cứ cường xe lệ phẹt nâng à lăng cả mà nè phải những cứ khăn tệ cho bởi nè phải đạch trẻ rì chìa nạ đực ngâm ập miền khăn tây ấy đôi đào xa chừng mềm mềm nhiệt nhộng vì pru ấy vì pru pre sầm ai tam phút vợ ông sầm đàng hà khăn tây nó chỉ kêu ngả lang ca rồi bó địa prai hay cho bên địa prai ập khăn tây mình đào xa mềm mềm nhiệt nhộng anh nên chia cao phần chừng người ta tại miền khăn tây chừng hay lâu đào miền tùm no nè ăn miên từ đây ăn thôn từ đây không cào đây cả lăng ăn chè vô ấy tập tốc đi rồi hút đau miên làm bơ hưng sai cả lăng nông quan à ra mấy đường miên đôi nơi khai đặt má nhận nhũng gì mà lẽ nó gặp nơi quật nơi vùng ra luôn nó gặp quật nó miên chư người trẻ thời điểm đấy miên chư với cán đạm bài chư đã bài trùng tới sắp tới bề ngày nắng cất để dây chỉ mùi trùng thằng trùng anh chơi na trùng anh nè chăm để anh vô mà oxy si, bằng si dẫn luộc nơi mày nâng mỏ luộc tà chặt đáy luộc sắp tới đôi dây nước điện tà mày luộc dần trùng anh chơi na từ là anh vô mà bằng trùng anh si lưu đâu vui vui tới khăn tới kịch thả dây nó điềm đàm luôn à rồi tới tiên được bỏ nhận nhũng bỏ bình luận đặt dây nó bị cởi ngọt đó nhận nhũng đặt tới pi bay bùng bình luận ngọt phim phim nó nhận nhũng ba là pha cột đua không cha ra được hơi nào ao và hai miên băng không khuôn hơi nè nơi hiên của Phật ẩm phơ khô khơi bài nâng cho nên để ọc miên bong nông luôn đi ta ở tùm hôm này ác của sao lại thua để miên nông chật mà nông nâng ta giả hát của phần này mê đây nhận dụng nâng ở trong bàn trong khăn này thua này nhận dụng khăn thì thua này cứ ta rơi ở miên cốp lùm đáp lùm đau khá nạ đất nằm rồi thô hai đỏ dương ấy chẳng thua rồi bác phê xa mẹ xa phút nâng cứ ta bằng riêng cốp sật tóc bằng ốc ập miên chất hà đạch mình sẽ đại thế cơ thể trâu riêng được ốc nè nè hay tì đọc nâng ạ vì rột thẻ nè ạ vì rột thẻ nâng cơ thể mình bầm biên lưu chụp bạc dìm sách tại tì càng bà chìa dương biên chụp bạc rọt thả thông đường chìa bà dương chìa chụp bạc cùng phun ác mà mình đang chìa kết dạng đôi mặt đạch dịch nhốn nên không rất thật thầm đơn chiếc bởi dưới mẹ ta sẽ bấy bình chiếc thật Phút giữa sát sát chìa sát sát rồi bỏ rớt mẹ nhận nhớ mẹ đang chẳng đáng nhận nhớ Phút sát sát chìa sát sát rồi bỏ rớt tân tay bởi chiếc bỏ rớt dương đi à ca để vô đơn không phô vì nấy nâng đau miên cũng rớt mà tân từ lung từ lì thế nó nhận nhớ chẳng bằng mà cứ thả bớ nạ đặc năm cầm pool chia từ xe mình tray xăng hay nâng từ xuống vẽ quan mình dùng chặt tục đạn thế ó chìm năm nhiệt nhôm nâng cơ thà mây chìm năm cày nâng cất ắt sâu đằng thế ắt sâu đằng ruột bia phải thi ca thư bon phơi tiền số thua nằm mát sờ ca sông xe lấy nâng tơ từ ắt che đầm đòn nhiệt nhôm chưa chắn cái nhiệt nhôm bơ ắt điên ca bằng rực bằng hát bằng riêng cửa xuông chơi cửa xa cửa xuông ấp rôm ấy trâu cửa chô khâm xa thua ấy ấy tê tê cơ tha ôm chùm non nhật nhôm nâng mê chùm non trói nâng ớt chạy thua tê nè
xong bây tới ca này dê chỉ mui và xong ấy nó ấp chân hiên này dê phòng ông mai dê nhưng mà che dê mùi lô hay lô nó ấy lô nó thề bờ mê máu ấy giảm mấy bạn ở che dê mùi lô nhân dùng kịch mới vì chỉ rương tua nặng na xong đáp và tê chiệt dê thôi sơn là thua bên trâu bán thề cho giang đồng nòng mai qua và thua đây giờ thua chiệt bao giờ à lỡ dùng kịch mới xong bây tại bon chiệt thông thông bon châu cho năm bon chung bên đi chùm riêng bọt xa ra văn lâm liêu ấy nâng mê nhả lớp ở trên rầm thì ta bật đại à kì kì lưu nâng ngửa rầm mà anh phải cần bánh rộn bọn nâng mến rư mến dần dầm nè đôi chứ nè ạc mai chỉ chê nâng cứ chỉ chê cái nông này rồi không thế đầm bây giờ dân bạn đang thả ta vị bạc nâng cạp làng dạng đồn bởi đấy cả ná bởi dưỡng ọt nì dế cả ná bởi dưỡng ọt kết à bởi ọt miên dù nạp yên thay ấy mau vùng phân vùng phân và phở thô chuyện dương luôn ai như thế đồng câu chanh vì sạch ai nhận dưỡng cả ná bởi dương ọt phấn chúi ạ phí rẻ rẻ xa nơi ở vây đơ chạc tông dương bàn bằng cả màu thế cứ thà viên nâng phụ chung nâng cả bạc bóng tử vĩnh này xô ạ.